Team Guerrero. Ato na! Diretso muna an Team Buray. Numero 5, nagdiretso, basket! Para muna puntos, Altas. 20, para mag-shoot. Sakto na. Outside. Bola la gihapon, Team Green. Score, 2-0. Ang tres, basket one. 3-2. Labaw na, ubang Torres. 14. Pass to numero 9, 9. Diretso. No ball. Shooting foul. Numero 15. First personal foul, first team foul. Unang itsa, no good. Second free throw. Wala na gihapon. Bola na gihapon. Sa Ganes. Nagpapadali. 26, Bataño. Bataño din sa red. Waray. Iya na gihapon. Basket. May kasama foul. Lista ang foul numero 5. Nakatagan pa ang Dynasty. Maganda para magtutro. Basket. Numero 10, basket. 6-4, ang score. Oras, 5 minutos, 45 segundos. Para sa first quarter. Sa Ganes, sa turnaround, pass sa Ganes, libre. Turnaround natin. Rebound na Ganes. Ganes, basket. 8-4. 5 minutos, 25 segundos. 15, para mag-shoot. Bola ng Puerto Cruz. 20, para mag-shoot. Sa Ganes. 10, para mag-shoot. 20 para mag-shoot. Basket yan. Yan, mag-shooting na yan. Numero 8, ang ganda ng bola. Nagpasa kan Pedro. 10, para mag-shoot. Number 10. Wow. Fast break na ito, number 13. Number 12. Score, 10-4. Puerto Cruz. Oras, 4 minutos, 29 segundos. Nagmugsa na. Pastor Bo, nagmugsa tres. Waray. Ay, nakadoro na. Basket. 2:12-4. 4 minutos na sasabog na oras. 15 para mag-shoot. Oh, oh. Traveling violation. Ala! Ala, Russell! Mga 26, may tangan ng bola. Pass to Makmak, sa gitna. Yan. 14-7, napulo an kalamangan ng Turkos. Okay, para mag-shoot. Uh-oh. 10 para mag-shoot. 10 para mag-shoot. Number 99. Foul number 13. 16-4 para han fourth quarter. Oras, 2 minutos con 33 segundos. Basket. Time out! Good, good. Hoy, ubit. Ano? Nawawala na. 2 minutos, 39 segundos. 15 para mag-shoot. Time out! Biral! Papua. Pastor. Paplaba, nag-isang tres. Waray. Waray. Asa kan Sagalis. 15 para mag-shoot. Nagkakaroon. Basket. 20-6. Oras, 1 minuto, 54 segundos. Padua. Oy, nakaputan. Nakuha ni numero 11. May tawag ng referee. Nakalaan. Numero 10, Muraray. Diretso ni Pato. Nakuha ni Daganya. Pass to Sabalos. Nagmamadali. Ay! Nakasama bang tayo? Score, 22-6. Oras, 1 minute and 25 seconds. Basket. Numero 14, Pass sa number 5. Pass to Clara. Bola. 15, para mag-shoot. Oops. Okay. Substitution. 51 segundos. Score, 24, 6. Okay, Suwasar. Pass to Lunes. Lunes ng diretso. Waray. Oh. 26. Say hi to vlog, bro. Número 23, nagdadala ng bola. 30 segundos. 15, para mag-shoot. 23 segundos. 6, para mag-shoot. 12 segundos. 10 segundos. 5 segundos. 4 segundos, masasawang na oras. 4 segundos. Numero 13. Reklamo pa. 0.3 oras, 0.2. 0.3. 0.3 oras. Bulag, bulag. Numero 5, pasa ang tip. Nasa Cordova. Yung pasa ang Cordova, nagtip, nag-exambas, waray. Rebound, Visayas, pass to Lacandaso. Yung pasa kay Dani. 15, para mag-shoot. 10, para mag-shoot. Pass to Lacandaso. Yung diretso, yung pasa kay Dani. Na-outside. Yan sa Mitlaba. Pass to Altar. Altar, Altar, Altar. Pass to Pedro. Pedro na sa unahan. Wow. Bago kami na Pedro Gomez. Pass to Altar, Pass to Altar. 26, 8. Ano ang score? Wala na ang score. Wala na ang score. Rebound, rebound, rebound. Pass to Durango. Pass to Lacandaso. Lacandaso sa pangalawang bola. 15 to make a shot. Pass to Bartolomeo. Wala. Exit. Exit, number 12. Wala, rebound, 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 si Basi. Sa gagawin, may trouble. Bola, ten, tres. Score, 26-8. Oras, 5 minutos, 31 segundos. 20 para mag-shoot. Nagbutan mas tumot, nagpapaagal. Naagawan, naagawan pa. Tumulong, tumulong, basket. 10, 26. Nakabako. Wow, number 11. Nakabako. 5 minutos, masasalit na oras. Tabla, tabla. Tama! Yes! Nakabasa ang pagpapalangila. Dito sa kanya, Nagutanyas. 13-26. Red score. Red score. What? Iba talaga ang lakas ng grabe. 28-12. Number, wala akong biray. Oras, 3 minutos, 57 segundos. Score, 28-12. Kagwa. Nagsupo. Nagsunod. Napitas. Nakuha ni Nabura. Nabura. Nagdiretso. Waray. Nakuha nila kan kaso. Nakagasa na lang tayo. 15 para mag-shoot. 6 para mag-shoot. Dami na nasa litsong tres. Tapos pa. Botamo. 20 para mag-shoot. 15 para mag-shoot. Oras, 3 minutos, 45 segundos. Score, 28-18. Nakagaso. Pasa kan Bonifacio. Substitution. Substitution. Matatagan hin duha nga putol. Para ha mga putol ni Gabano. Basket. Ikaduha. Waray! Rebound. Singko, para matapik han Green Team. Oras, 2 minutos, 17 segundos, nasasabi nga oras han second quarter. 29-18 an aton score. Exit. Pass to Padua. Padua, nagpakalas sa, bigyan ko, ah. Oh my God! Sabalo. Pass to Sabalos. 15, para mag-shoot. 10, para mag-shoot. Oh. Blocking foul. Numero 9. Oras, 1 minuto, 45 segundos. Score, 29-18. 14 para mag-shoot. 10 para mag-shoot. Nakuha ang bola. Nakuha ang numero 5. Nakuha ang numero 3. May tawag ng numero 3. Numero 9, blocking foul. Naman. Second personal foul, warning for penalty. Score, 31-18. Oras, 1 minuto, 21 segundos. Matatagan hin ministro. Ginbuhat ko ni Minggo kanina, makna. Basket! 32-18. Foul sa Sabalos, numero 15. Nagasinultik. Ngadto kan Padua. Padua nag-shoot. Pasa kan Rodon, nag-shoot. Waray. Rebound, Sabalos. Pass to Sabalos. Sabalos, pass to Sabalos. Oras, 1 minuto, 8 segundos. Substitution. Madura out, Altar in. Oras, 56 segundos. 26 segundos, nasasalang nga oras. Score! 32-20. 18 segundos, 18 segundos. 15 segundos. 10 segundos. segundos, 3 segundos, pasada na an oras. Tres, uno. Waray. Score! 22-32. Numero 15, duha. Ano naman itong Salcedo Girl? 5 duha, 11 duha, 9 duha. 20, para mag-shoot. 20. Set. Nasuklat. Set position. Ay, pinatas lang. Pinabot. Pinabot. Sige. Oras, 6 minutos, 40 segundos. 20, para mag-shoot. Otso na pa, ugpod. Ugpod, nagpakalipot, nagpakalipot, waray, rebound ni Domingo. Dapat makabalik. Bantikan na, number 12. Waray, iya nagwatan. 15, para mag-shoot. Numero 99, basket. 34, 24. 15. 20, para mag-shoot. Lapit na mag-shoot, waray, pag-shoot. Basket, basket, basket! 34, 27. Dagan mo. 15, para mag-shoot. 10, para mag-shoot. 5, para mag-shoot. 4 minutos, 46 segundos. Valdepeñas. Gonzalez. Piñas. Bagano. Outside. Bola ng Team Blue. 4 minutos, 22 segundos. 20, para mag-shoot. Outside. Time out! Progress! Masasunod nga oras ng third quarter. Score, 29, 34. Lima na lang ba? 20, para mag-shoot. 15, para mag-shoot. 10, para mag-shoot. Kuha ang green. Number 99, pass to Otso, 32, 32, 34. Oras, 3 minutos, 42 segundos para han third quarter. Hey! Tama! Viral! Oras, 3 minutos, 41 segundos. Score, 32, 34. Duha iton kalamangan hiton Purok Tres. Labot sa tres. Waray. Rebound ni Valdecañas. Outside, outside. Daganyo. Daganyo magpapaagaw. Magsasakay natin. Traveling violation. Bola han Punggo. Oras, 3 minutos, 19 segundos. Dante, para mag-shoot. At tara. Nag-aarako. Galing ang Pedro. Mga nagsusita, nagpemretso. Ayan. Nakuha ng mga otso. Ay, talaga mo, pero. Now, numero 15. Numero 15, ikatulo na personal foul, second team foul. Para ay first team foul, third quarter. 20, para 15, para Aray. Sa gawas ng bola, aray. Iba na talaga ang matangkad. Number 8, number 8. Pass to number 8. Number 8. Ginta up to five. Basket. Karela 34, Abatan score. 2 minutos, 16 segundos. 20. Shoot. 15. Number on the way. Six. Outside. Out. Yes. Time in. Abala, niabot kita han third quarter. 2 minutos, 1 segundos. Karela 34 an aton score. Alcar. Aton Sagalis. Sagalis, Sagalis. Sagalis, Sagalis. 5, para mag-shoot. 10, para mag-shoot. Wow. Isa. Numero 99, first personal foul, second team foul. Numero 17, mapatagan hin duha. Free throw. Unang free throw, Migo. Ikaduha. Tira. Waray naglakat, rebound po natin. Zero sa dos, rebound. Oh. Numero 8. Foul. Numero 8, first personal foul. Third team foul. Berapa? Third team foul pala. 20 para mag-shoot. 15 para mag-shoot. 10 para mag-shoot. Ang Team Garay, 36, 34. 20 para mag-shoot. 15 para mag-shoot. 10 para mag-shoot. Nag-shoot. Waray, di na nag-shoot. 20 para mag-shoot. 38, 34. 40 segundos. Oh! Time out. Time out, Purok Dos. Ay, Purok Garay. Purok Garay. Purok Garay. Masasunod nga oras. Matatagan hin duha nga free throw. Hi Dadagi. Para iya una nga tira. Waray. Para iya ikaduha nga free throw. Basket. 35 segundos. 38, 35. 20 para mag-shoot. 15 para mag-shoot. 25 segundos. 10 para mag-shoot. Basket. 14 segundos, masasunod nga oras. 38, 37. 10 segundos. 5 segundos. Tres, dos, uno. Ang pagpatapos ng third foul in para han last and final quarter. Score, 38, 37. Buhat an Team Garay. Reset, reset. Dixon, Dixon. 20 para mag-shoot. 15 para mag-shoot. Edgar, naka-shoot. Pero wala pa kami. Outside. Green team. Duha la gihapon, green team. Sakto na. Foul. Basket, 41, 37. 20 para mag-shoot. 15 para mag-shoot. Sakto na. Ang 15. Sagalis to Buganyo. Blanco, para mag-shoot. Buganyo, nagsundos, basket. 39, 41. 5 minutos, 56 segundos. 15, para mag-shoot. Nag-itsa tres. Waray. Outside blue. 16 to make the shot. 16, second shot clock. Substitution. Numero 24 out, numero 9 in. Nasa Primates, basket, pareho, pareho. 5 minutos, 33 segundos. Waray. Buganyo, Sagalis. 15, para mag-shoot. Basket. Blocking foul, numero 9. Numero 9. Warning for foul out. Score, 41, 43. Lagay na naman ni Contorcos. Oras, 5 minutos, 11 segundos. Masasaling oras ng fourth quarter. Basket. 44, 41. Pila na an kalamangan ni Contorcos. 20, para mag-shoot. 15, para mag-shoot. Magpabalik na. Naglain sa gawas. Sa gawas ginagawan. Foul, numero 14. Time out. Time out, Buray. Score, duha. Numero 8, usa. Numero 99, usa. Numero 5, duha. Lima, itong nabay, itong 03. Oras, 4 minutos, 23 segundos. Score, 52, 43. 20, pero nag-shoot. 3 minutos, 18 segundos. 54, 43. Oras, 2 minutos, 55 segundos. Singko. Time out, Salcedo Blue. Diyes, Camacho. Foul, numero 13. Numero 13, warning for graduation. Oras, 2 minutos, 26 segundos. Outside na naman. 45, 54. 2 minutos, 12 segundos. Standing on the line. Sa Paris. Aroy, an pagdagmit. Oras, 2 minutos, 9 segundos. Score, 45, 54. Outside, bola pon green team. 20, para mag-shoot. Last 2 minutes. 15, para mag-shoot. 10, para mag-shoot. Foul. Foul, numero 15. Warning for graduation. Oras, 10 minutos, 47 segundos. Score, 45, 54. Penalty, penalty. 1 minute and 46 seconds. Score, 45, 54. Basket. 46, 54. Oras, 1 minuto, 46 segundos. Basket, time out. Substitution. 35 segundos. 20 para mag-shoot. 20. 20 para mag-shoot. Wow! 46, 46. Oras, 1 minuto, 15 segundos. Passing kay numero 8. Diri ka, diri ka. Diri ka, penalty. Substitution. Oras, 1 minuto, 15 segundos. 15 para mag-shoot. 10 para mag-shoot. 5 para mag-shoot. 59, 6. 50 segundos. 48, 59. 45 segundos. 40 segundos. 15 para mag-shoot. 34 segundos. Fourth quarter. 25 segundos. Hiligta na la. Dara, hospital, hospital, hospital. Tian. Oras, 18 segundos. 18 segundos. An aton score, 49, 59. Waray, iya una nga free throw. Hospital, hospital. Ikaduha, an free throw. Waray na nga, pila na ka tira. Numero 5, nag-utsa tres. Basket! 13 segundos. 52, 59. Wow. 9 segundos. Score, 59, 52. Warning for penalty. Oras, 9 segundos. Dos, basket. 54, 59. 6 segundos, 6 segundos. Wow, winner pa, winner. Alright. 5 segundos, 5. 5 segundos. Tres. Bye bye. Numero 26. 42 segundos. Score, 54-59. 2 segundos. Basket. 55-59. 2 segundos, 2 segundos. Aroy. 2 segundos na. Aray. Final score, 55-59. Congratulations!